Longki tokbia hemalong peng hem pumukrang pira sinja arnam ningkan isekpen chithok chijirpon. Pini ar koi ni phai ingkoi arni lakhain koi ratrok duar baguri constituency angkang pi songron terang arong amikar longki tokbia hem pini peng hem pumukrang pira sinja arnam ningkan isekpen chithok chijirpon. Labangso peng hem pumukrang pira sinja arnam ningkan isekpen chithok chijirpon along Hanboka hempu mukrang pira sinja adorbar ahampang atumtat chetongdun. Lake Roben Hanse, Dilip Hanse, Robinson Kiling, Tado Teron pi, Neharika Ronghangpi. Atum chetongdun lapenke, labangso se akuru sarame lake Longki Tokbi, Ronjit Tokbi, penke bangso se karklipon along, Gomut Bokanta Mesen pusikuru sar Longki Tokbi pen than pachinipon. Penke labangso se karklipon along nili pandon rap penke hanboka hempu mukrang adorbar ahampang atunta nang rabdun pusi longki tokbi pen ningjepon. Nili ning insampik an loputa thanpon. Nilip arlo pregjam allo ke charli ahemalong sorkar penke pathik ateng guno utsav ke pamandun. Lakhain kora pho Nilip MEC constituency ke parlo Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya KGBV ke chengsi aphong gunotsav ke pamandun. Pini KGBV loke charlia hemalong gunotsav ke chengsia phong ke padolong Nilip local MEC Pobitro Rongpi Aluhiaman pen chetongdun. La sohut KGBV staff atum kedo ke thak ke boy ke sungalam the kachethan pon ke KGBV nonamat class 7 ando bomlo class 7 students atum pass 8 lote class 8 pangni ponangpo bonta nonamat class 8 ke pangni ponji athai classroom avelang repairing nanglang 3 bak 8 lapen nonamat kasimar ponangji dojai lang pusi superintendent kam warden atumpen local MEC Pobitro Rongpiaphan ka repairing nangji a classroom hai hoita paklang donlo. Lasi local MEC ta prabjin pen semar pon nang pusi ning patheteka. Laso ahut kachetong dun landowner Mohan Singh Teron Koilamati lem achunbang lapen Nilip lem achunbang Dilip Singnar Nilip BJP Mondal achunbang Relipson Teron lapen Jowa Morcha pen Jonathan Teron atumta chetong dunsi KGBV ke chengsiapong Gunotsav Mesen excellent pusi MEC jokta ning pathetekan. Nonamat KGBV along
medicine doni ini tunda Dolamara Cultural Complex Community Hall along Ronga Sara Tumaphan Certificate Kiron Pon. Pini Arkoi ni Phai Inkoi Arni Lakhain Koi Ratrok Duar Baguri Constituency Angkang Pi Dolamara Cultural Complex Community Hall along Ronga Sara Tumaphan Certificate Kiron Pon. Duar Baguri Constituency Angkang Pi Ronga Sar Kedo Chingrum Si Pini Certificate Kiron Ponajai Mek Kedeng Pon. Bangso me kachipahem phupon lake Duar Baguri Constituency Rong Asar Dun Kong Chun Bang Men Sing Terang Pensi Chepahem Phupon. Lapen ke alohi aman pen kachetong dun lake Duar Baguri BDC Chairman Sar Koirong Phar KCS Mei Phusunaram Singnar Rong Asar Kong Chun Bang Division Terang Atum Chetong dun. Pen ke bangso me long ke than pon ke Nilitum Rong Asara Tumaphan Karbi Anglong Autonomous Council ke Chari Abang Phu CM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen Nilitum Rong Asar ko an arni pen lone kemang pen Nilitumaphan nang ke pachun pia pot choro parpik an loputat ningje pon lapen kado kabe Rong Asar do anatum pen jumesen alam chethan pon lapen local MEC mate education EM Richard Togbia phanta choro parpik lo Nilitumaphan dorplo pen ke chokijon lapen kaprek nang kachirab duna potputa ningje pon tangte pherang ke thengno kaningje alam arjusuna certificate also can